Acha dara, tini puila ni swngmung hwnkha hwnkhe tini o jaga chwng jotono chini Tiprasa rok tini oro bijoy misil khlai tongo. Kabo ni twi nwng tamo sana muchung kisa sai khna. Hambai, media person no, ang kaisa sana muchungo chini East Behelabari o tabuk chwng tini bijoy misil khlaikha, mangkha miliwa joto chini borok bo tongo oro prai 400-500 voter rok tongo tabuk. Belai khe enjoy khlaikha, khalai khalai laikha, bahut enjoy khlaikha. Omono chwng kaham, chwng walai sulai to naina thangya. Chwng kaham khe enjoy khe chini candidate sir jitikha, chini sir Animesh sir jitiwi chwng oro enjoy khlaikha, bini judimung bai sir bo chwngno chwng rang rohorkha, chwng chubakha, chwng o jaga chwng bini judimung bai chwng oro enjoy khlaikha. Hwnkhe tei tini o koita ponchayat twi ba koita bisino twi tini o jaga joto tongthokmani panda khlaimani. Ekta bisi twi khaio. Purbo Behelabari bisi twi khaio. Ekta bisi twi khaio. Mo hwnkha chini Asrambari. Sabi sa, sabi sa. Sabi sa. Bisi anaro. Purbo Behelabari. Tini o bahai ma tong, tini o jaga borok kwbangma. Tini bahai ma tong, borok kwbangma, tini jotono bubagrani emangno twiwi chwng jotono tongthoklaijak. Bahai ma tong je tini o jaga jotono kurung kutung khe tongthoklaima twiwi. Tini to jonosadharon bo tongthokjak, chwng niji bo tongthokjak, chini sir bo tongthokjak, chini sir joy wngjak. Next o joy wngna sara oro chini Tipra Motha sara o chini Purbo Behelabari kebo chini maya. Tipra Motha sara o jaga kebo chini maya. Chini Purbo Behelabari. Hwnkhe tei kaisa swngmung, mane chini bubagrani emang ba chini Tiprasa rokni emang, abo bahai bwskango mukthang wngnani thang tong, bahai ma tong? Imang mukthang na thang tongo, next tabuk phai tongo, o jaga imang no mukthang swnamnai. Da, acha, dara ni swngmung kisa rikha de. Ang hai ang Rodi Debbarma, hai ang o Sami Sasa Constituency ni block member. Oh, hambai dara no. Le. O yong tini bahai ma tong, tini o jaga o kwbangma nwng to o amchaini kaisa okra, bahai nini je amchaini lukurokno tongthokmano bahai ma tong khe sai khna rikha de. Omo bisi kwtal kwtal kuchungo onek sorkar phaikha, oro tei chwng Tipra Motha phaiwi jebabe bubagra chwngno shokti rimani bisingtwi tini chwng je Anando Bijoy Utsav emon bhabe wngkha, omo hai khe tini chwng kunu somoi se ma khaio. Maharajani chubamung bai, joto chini candidate ni chubamung bai, ono thok ni ma hai ma tongkha. Emon tongthok, emon chathok. Mane, walai salai kwrwi. Hoito kom bek juara nunglaikha, hoito muchung chalaikha. Omono chini tongthok. Jahate bo chini Tipra Motha, Maharajani hoite, ebo tongthok. Kisa slogan rinai do. Hwnkhe tabuk kwbangma jagao no chini borok rok baksa bwkha aduru muduru wnglai tongo. Hwnkhe tei bubagrano baksa kok hamya haino hinlai tongo. Hwnkhe a borokni bagwi tam message rina muchung chini. Tara, bubagrani borok je hamya hina bo Tiprasaya. Tiprasa hinkhe bubagrani soyungni kwrwino bo manana. Nwng tini rang bai paijagwi oro thangwi 10,000 rang bai nini songsar chalokha manano. Agi tongo sorkar, kwbangma Maharaja kwrwi. 2023 Maharaja. 100%, 100%. Tabuk yokno hainai swngmung. Tabuk bubagrano tamo message rwna muchung chini Tiprasani hoite. Bubagrano. Hambai. Purbo Behalabari, 26 Asrambari o, chini Purbo Behalabari Gaon Sabha, chwng Maharajano emon bhabe message rwna muchungo. Naithok Maharaja chwng nini bwsa, chwng kubuini bwsa ya. Nini bwsano, bono tongthani. Abono chini message bono. Bubagra ayuk lokthor. Yongni sinimung kisa rigani. Ani khe Purno Chandra Debbarma, Purbo Behalabari noita ang uroni boyosko bisingo, o Purbo Behalabari ni ekjon. Puila sir no swngmung, tini o jaga o kwbangma chini Tiprasa rok bijoy utsob khlai tongo, tini aboni tei tamo sana muchung sir no kisa swngmung. Belai kheno hambai chini media person rokno. Tara, Misra, ni mic te kana, ni mic te kana. 70-75 bosor yagulo chini anchalik dol kaisa national party hai kaisa chwng register wngna thang tongo. Aboni yagulo chini 70 72 bosor kono somoi phano chini anchalik dol kaisa general seat rogo contest khaio, taklaini first contest khaio, aboni bo kaisa kwplaini sal. Tei kaisa hwnkhe chini 70 75 bosoro kwbangma leaders rok, kwbangma jaro, kwbangma memlong wng bai phekjagwi thango, hai phano tabuk chini Tiprasa rok joto thansa wngwi chini je manthai sokthai, bini no chwng seknani, chini manthai no chwng santani, tini kwplai wngmani aboni bo sal, abo tini chini Tiprasa rok joto pal baksa khai chikon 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 party tongmani joto thumlaiwi Bubagrani logi joto thansa khaiwi chini manthai ni bagwi joto pal baksa khai sanlainani yapri salaimani aboni kaisa kwplai ni sal. Oh, sir hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung hwnkha hwnkhe, taklai bisi to chini Tipra Motha bo saijo sorkaro phaimale hai phano bwskang salo le bahai wansuk bwskango khai manai de maya. Sorkaro phainani, sorkaro achuknai namo borok kok ya. Samung khainani hwnkhe mane opposition tongo samung khai mano. Ani bagwi taklai thik ase chwng majority kwbang vote bai kwplai wngya chwng sorkar achuknai phano, kintu sorkar Tipra Mothani swngwi jekono samung yapri ma senai. Abo opposition tongo, abo se joto sai kotor. Karon naina thangwi tamo wngwi chwng football khela thang hwnkhe referee Rodriguez ni bagwi no jekono jiti bo mujanai, harima phaiti bo mujanai. Same Tipra Motha bo sorkaro tongbo, sorkarni opposition tongbo, chini dopha rok bagwi samung khainani scope mannai. Abo joto se kotor kok. Okay, tei kaisa sir swngmung. Kwbangma Tiprasa rok baksa kha, tamnani baksa koilai tongo, baksa bwkha thwijagwi tongo, sorkar, Tipra Motha baksa sorkar chai maliya. Aborokno tei aborokni no tam message rwna muchung sir je bwkha thwijak tongnai rokno. Jara kha koi tongnai, kha bai tongnai rokno abono sana naio. Norok politics ni je policy no norok saimaya wngwi kha baio. Bokhe belai kheno tini kwplai hinwi uansugo. Tamni hwnba sorkar achukgwi nwng sorkaro bwswk samung khaimani saimaya. Kintu opposition tongkhai para area ni borok rokni tamo nangwi tong, o dabi khainani scope kaisa ni phainai tongo, abo se joto se kotor. Sorkar tongwi samno sannai, nwng se sorkar tongmani. Kintu opposition tongwi sannai, chini borok ni bagwi nwng se pressure khainai, abo se joto se kotor. Ani bagwi kha koinani jora ya, abo chini manthaino dabi khainani, chini manthaino mannani jora se thansa khainai. Sir, hambai, sir ni.